Chabwino mukuti mademo amene walero tafotokoza nchikuchitika ndi chani? Mademo amene wachikuchitika kuti akudandaula kwambiri kukwera kwa zinthu zakwera kwambiri. Ndiye anthu athu akaoda lero kupita akaode apeza sizizira zakweraso lero. Ndiye anthu sakupeza chaphindu. Ndiye anthu akudandaula kuti katundu wakwera kwambiri ine yautana asisi. So muyambaso ndidzena nunso mfotokoza kwa madando kumbalo yanu. Ine ndi Farouk Smati. Nkhani ili apa ndiyokhuza mademo. Chigulu chonse chinantindi cha anthu chonse chikudandaula nkhani yakukwera kwa zinthu. Katundu wakwera mtengo kwambiri. Amapezeka kunena kuti mawa ukapita mu shopu umakapeza mtengo wina, siku linanso kunyamuka kupitaso ku shopu umakapezanso mtengo wina. Ndiye mademo ake wawa. Anthu a Malawi akudandaula kuti katundu akwenera atsike mtengo. Kani ndipo ndimene kuti katundu zipeza kwera mtengo kwambiri. Mavenda akudandaula chinantindi cha anthu chonse chikudandaula kuti katundu akwenera kuti atsitsidwe mtengo kuti Amalawi azitapeza kwa phindu kendo. Business imene akupanga anthu panopo sakupeza phindu lina.